británica, dejando los 5 minutos de rigor que pasan de las 8. Vamos a comenzar este cuarto acto del Festival Palabra. En primer lugar, yo quería dar la bienvenida tanto a Julia como a Luis Mateo y a Natalia, que es un poco la hacedora de estos encuentros mágicos, narrativos que vamos a tener dentro de este festival. Muchísimas gracias a todos por asistir a, como decía, este cuarto encuentro del Festival Palabra, un festival que nace con la idea de proyectar de manera solvente y a nivel internacional las letras que configuran un poco el eje primordial de la cultura de nuestra tierra, de León. Hoy hemos titulado este encuentro Tos de perro, la memoria macerada en la palabra, porque tenemos el lujo de poder estrenar en primicia hoy la nueva publicación de Julia Ochoa, que ha tenido a bien agraciarnos con un libro maravilloso a esta editorial, que ya empieza a ser la editorial de referencia en nuestra tierra, en León, como es Eolas Ediciones. Se publica en la colección Leteo, una colección que siempre publicábamos un texto, para nosotros elegíamos exclusivamente un texto de narrativa y un texto de poesía, era lo único que publicábamos en todo el año, y queríamos que siempre esos textos fueran algo especial. Héctor Escobar, que es el que dirige Ediciones Eolas, quiso mantener esta tradición de leteo, y para estas jornadas queríamos que las publicaciones que sacáramos fueran algo especial. El libro de Julia, Tos de perro, es una delicia, es una maravilla, contundente, pero para ello ahora entre Luis Mateo y Natalia nos desarrollarán un poco más el contenido. Yo solo decirles, porque ya después no quiero intervenir más, adelantaros que el programa del Festival Palabra continúa hasta el 14 de octubre. Vamos a tener actividades todos los días, menos los 2 domingos que hay por medio, incluso los días festivos del Día de San Froilán y el Día del Pilar vamos a tener actividades. Y que estáis todos invitados, tenéis programas de mano fuera. Mañana no va a ser aquí, porque casi todas las actividades van a ser aquí. Mañana va a ser en la sala de exposiciones de la Albeita. Ahí vamos a contar con uno de los dramaturgos más relevantes del panorama español actualmente. Creo que junto con Angélica Lidl, ahora mismo esta dramaturgia radical se representan con ellos dos. Y vamos a tener el lujo, porque no suele ir a prácticamente ningún acto, Rodrigo García y su editor Carlos Roth, a las 7:15. El resto de actos son como hoy a las 8 aquí, pero ese va a ser a las 7:15. Os recomiendo que cogéis un programa al salir y, sin más, os dejo disfrutar de la maravilla de Julia Ochoa, Luis Mateo Díez, con la intervención de Natalia Álvarez. Os pido un aplauso para ellos. Bueno, pues muchísimas gracias, Rafa, por tu introducción. Antes de presentar a Julia Ochoa y a Luis Mateo Díez, creo que necesito presentarme a mí, que seré la menos conocida. Soy profesora en la Universidad de León y quiero agradecer, como miembro del Instituto de Humanismo y Tradición Clásica, la oportunidad que los organizadores de este estupendo festival nos han dado al Instituto y, por lo tanto, también a la Universidad de seguir participando en estas actividades tan bonitas que apuestan por la cultura, que apuestan por la literatura, por la celebración de la palabra, en este caso en su sentido más amplio, y que nos permite seguir en contacto con la ciudad de León, ¿no? No estar recluidos ahí, aislados en el campus, sino realmente contactar con los interesados en la literatura y con lectores. Bueno, pues tras este agradecimiento, para aprovechar el tiempo, yo quiero presentar directamente a los 2 escritores que nos acompañan, a Julia Ochoa y a Luis Mateo Díez. Sé que son muy conocidos, además tienen una obra prolífica, son numerosos los títulos, entonces tampoco quiero hacer un listado de ellos, pero sí que merecen una mínima presentación. Julia Ochoa, nacida en San Sebastián, después hablaremos de esto, es conocida como poeta y como narradora. Ha sido traducida a diferentes idiomas, ha participado en también muchas antologías
españolas y americanas, y podemos encontrarnos con libros de cuentos, de microrrelato, de poesía y de poesía visual, también literatura infantil. Pero yo quiero resaltar algo que me parece muy importante también para entender del todo su obra, y es que es artista, no sé cómo se denomina realmente, artista gráfica, artista visual, ¿no? Quizás el término más correcto este segundo, con una obra que yo creo que cautiva tanto como su poesía o como sus narraciones. A mí me fascina cada vez que comparte en algunas redes fotografías de las exposiciones. Una obra muy interesante que también pueden acceder a ella a través de internet, que ha aparecido en publicaciones diversas y ha formado parte de exposiciones nacionales e internacionales. Leo algún título, por citar alguno, de los libros de relatos: Kiski y Cáscala, Un león en la cocina, Variaciones sobre un cuadro de Paul Klee, Un extraño envío, Un lugar en el parque, Escena de familia con fantasma y Confesiones de una mosca. Me he ido deteniendo un poco en algunos de ellos, ¿no? Escena de familia con fantasma, Confesiones de una mosca. Con estos títulos yo creo que ya uno puede empezar a entender cuál es la estética o la envoltura, ¿no? que tiene la palabra literaria de Julia Ochoa. Yo diría que su obra narrativa siempre va acompañada pues, de escepticismo, de ironía también. Después hablaremos del humor en su obra, junto a una estética surrealista, alegórica, del absurdo en muchos casos, que dan vida en sus relatos a lo simbólico y a múltiples niveles de lectura. Realmente llega a ser exigente el texto en muchos casos de Julia Ochoa, como lo es exigente un poema, ¿no? Yo creo que un poema siempre nos exige una concentración. Pues los textos más breves de Julia Ochoa, porque tiende en general a la concisión, a la hiperbrevedad, yo diría que esos microrrelatos, los libros de microrrelatos que nos ha regalado, nos dan esos múltiples niveles de lectura, ¿no? Nos exigen ese mismo esfuerzo que nos pide la imagen poética, pero realmente es un esfuerzo que después pues, tiene su recompensa, con el disfrute de una obra literaria muy interesante. Trabaja con frecuencia esa narración hiperbreve, como decía, la imagen poética. Algunos de sus títulos de poesía, por si alguno tiene preferencia por este género, serían Luz del aire, La nieve de los manzanos, Al calor de un lápiz, Taxus Batata, con dibujos de Ricardo Ugarte, y Luz del aire, no lo he dicho, también en colaboración con el escultor Ricardo Ugarte, que nos acompaña en esta tarde. Otros poemarios: La lentitud de la luz o Jardín de arena. Bien, pues lo voy a dejar aquí. He insistido un poco en la poesía, en la narrativa, en esa hiperbrevedad. Después desvelaremos en qué consiste Tos de perro, porque tiene mucho de esto que acabo de decir, pero a la vez es muy diferente, ¿no? Yo creo que nos aporta novedades interesantes en relación con la obra de Julia Ochoa. Y Luis Mateo Díez, casi da vergüenza presentarlo en su tierra, ¿no? en León, conocido por todos. Antes dije Julia Ochoa, nacida en San Sebastián. Luis Mateo Díez, todos sabemos ya, nacido en Villablino, Laciana. Es un querido escritor de esta tierra, miembro de la Real Academia desde el año 2000. Él cultiva todos los géneros: la novela larga, la novela corta, la novela, cuentos, microrrelatos, pero además, aunque a veces reniega un poco de ello, pero también tiene creación poética, aunque siempre se quita importancia, pero una creación poética importante en su época de colaboración con Clara Goya. Y lo que a mí me gusta resaltar mucho, que son sus ensayos. Parece que a veces su narrativa tapa, ¿no? La importancia de sus ensayos, que siempre son muy interesantes, para entender su obra, pero también para entender la literatura en general. Títulos. Bueno, aquí sí que es muy complicado, son casi un centenar. Yo estuve hoy por contarlos, y prometo que algún día lo haré, pero es que están cerca de un centenar. Voy a resaltar algunos y desde luego quedan otros muchísimos importantes. La fuente de la edad, que fue, ¿no?, el Premio Nacional de Narrativa ya en el año 86 y también Premio de la Crítica. El expediente del náufrago, Camino de perdición, La mirada del alma. Fantasmas del invierno, aquí ya empezamos a coincidir, y hay fantasmas en los títulos de ambos. La soledad de los perdidos, que tiene mucho que ver, en mi opinión, con Tos de perro. Vicisitudes, Juventud de cristal, Los ancianos siderales. Bueno, El reino de Celama lo tengo que citar también, y no sigo porque si no ya ocupo todo el tiempo y no empezaría a hacerles preguntas. Resalto que es Premio de la Crítica de Castilla y León, Premio Castilla y León de las Letras, Premio de la Literatura de la Comunidad de Madrid
y Premio Nacional de las Letras Españolas en el año 2020. Pero más interesante yo creo que estos premios es ir también, como he hecho en el caso de Julia, a la estética, ¿no? de la obra de este autor. Aquí volvemos a tener un universo simbólico, un universo totalmente personal, con registros muy variados, modernos, pero a la vez barrocos, picarescos, cervantinos. Él siempre nos habla de que su ficción se sitúa como un espejo ante la vida, nos va dando una imagen de la vida, perfilando fascinantes territorios narrativos. Y me repito siempre, pero a mí me encanta esto porque creo que resume muy bien su universo, unos territorios repletos de estaciones de tren, a las que parece que a veces no llegan, ¿no? Estamos esperando por un tren que no llega o no sabemos a dónde va ese tren, repletos también de caminos, de desvanes, de laberintos, y todo ello arropado, y aquí ya empieza a coincidir en algo también, por una envoltura estética que deforma. Me habla de la realidad, pero de forma. Es un realismo metafórico que se encamina en muchos casos al expresionismo, también a lo surrealista, a lo estrambótico y el esperpento. Y me voy a detener en una idea para terminar la presentación y para empezar a enlazar un poco las narrativas de estos autores, porque en esto consistían en un principio las mesas de narrativa que van a tener lugar en el festival, consistía en tener a dos autores en cada sesión que pudieran tener puntos en común, ¿no? Importantes y nos pudieran hablar de la importancia de alguna faceta concreta de la palabra narrada. En este caso, ya Rafael Sarabia, como organizador, ha recordado que vamos a hablar de la memoria macerada en la palabra, y yo tengo que decir que pues la obra de Luis Mateo Díez, él siempre lo ha confesado así, se ha nutrido de tres elementos que son la imaginación, la memoria y la palabra. En una palabra que a través de la memoria intenta contar la vida, referir la vida y todos sus misterios, y también los misterios de la propia condición humana. Cuando yo pensaba en coincidencias entre Julia Ochoa y Luis Mateo Díez, antes de haber leído Tos de Perro, no sé dónde lo tengo aquí, soy un desastre. Antes de haber leído Tos de Perro, se me ocurrían muchos puntos en común. Por una parte, esa deformación de la realidad en cierto grado a través de lo extraño, de lo onírico y de lo misterioso. También una amplia gama del humor, ¿no? Nos llevan por caminos de ironía, de sátira, de parodia, lo grotesco, lo absurdo, dependiendo del momento y del pasaje narrativo. Algo muy interesante que es la preocupación por el lenguaje, ¿no? Algo fundamental para un escritor que tiene ese oficio de escritor. El impulso ético, centrado en la dimensión moral del ser humano, pero también en una reflexión crítica sobre todos los conflictos vividos por el ser humano a lo largo de la historia. Y también, quizá esto se derive de un pensamiento crítico en el que yo creo que ambos comparten muchas fuentes o muchos referentes como escritores, pensadores, que tienen unos importantes idearios. Con Tos de Perro, una vez que leí Tos de Perro, me daba cuenta de que se perfilan otros muchos puntos en común. La melancolía, hemos hablado, pues yo creo que el año pasado con Luis Mateo, ¿no? A lo largo de este año fue, yo ya mezclo todos los tiempos, en este año de melancolía y depresión en literatura, en un congreso, pero realmente este es uno de los aspectos que recorre la obra de Luis Mateo, la melancolía, aunada con el humor, que nos parece difícil, pero está ahí. Pues en el caso de Tos de Perro hablaremos después de esto, pero hay melancolía sumado al humor. El valor de la oralidad en la narrativa. Todos ya conocemos la importancia que le da Luis Mateo en su obra a la oralidad, ¿no? Como recoge como estructuras narrativas en muchos casos las leyendas, los mitos, pues como fruto de esos filandones de la tierra, ¿no? y de esa fascinación que ya de niño experimentó por la palabra oral narrada. Y creo que en ambos casos, con sus diferencias, pero sostenida esa oralidad a través de una naturalidad asombrosa, a pesar de esa preocupación por el lenguaje, y también de un ritmo diferente en cada caso, pero un ritmo muy necesario para darle entidad a lo que están contando. La narración también a través de la mirada de la infancia, creo que esto es fundamental. Luis Mateo la tiene en muchas de sus obras, y en Tos de Perro nos encontramos con esa mirada de la infancia a través de los ojos de la Julia Ochoa niña.
Y ya llego de nuevo a la memoria, que es la que da título a este acto, la memoria que convierte muchas narraciones en metáforas de un tiempo de guerra y de posguerra. Aquí se va a hablar de una memoria familiar, personal, individual, pero a la vez de una memoria colectiva que creo que es fundamental. Bueno, pues ya que he repetido tanto esta idea de la memoria, hay una expresión que Luis Mateo ha utilizado en muchas ocasiones cuando pues, le preguntamos constantemente por su obra, que es la expresión la memoria fermentada. Yo he podido tener la oportunidad de escuchar a Julia Ochoa en determinados actos, entre ellos un homenaje que se hizo en 2016 o 2017, tampoco, en la Universidad de Alcalá, Science University, con Ángeles Encinar y con Ana Casas, en el congreso denominado El arte de contar, en honor de José María Merino y de Luis Mateo Díez. Y Julia también habló de esta idea y también en conversaciones personales me ha contado que cierta parte de la inspiración de esa voz que pudo encontrar para Tos de Perro le llegó a través de esta idea de memoria fermentada que utiliza Luis Mateo. Así que os voy a preguntar a ambos, primero a Luis Mateo, por crear esta expresión que significa para ti la memoria fermentada que implica en tu obra, y después a Julia, ¿no? ¿Cómo te ha influido y qué entiendes tú por ello? Pues mira, lo he repetido tantas veces, Natalia, que no me acuerdo quién lo dijo. Yo juraría que fue Miguel Torga, pero no tengo total seguridad. Y lo he repetido tanto que, en fin, ya casi ni lo sé recobrar. No, es la idea de que la imaginación, yo creo que es verdad que he hablado mucho de imaginación, memoria y palabra como tres elementos fundamentales de la ficción o de la creación de universos imaginarios, pues había esa frase tan bonita, que debe ser de Torga, que la imaginación no es otra cosa que la memoria fermentada. Eso sería un poco el tributo que la imaginación, que es, en fin, esta loca de la casa que todos tenemos y que hace funcionar nuestras capacidades creativas en todos los niveles, en los más inmediatos, en los particulares, en los personales de cada uno, es un elemento que todos usamos, porque todos inventamos cosas, nos inventamos a nosotros mismos, o buscamos referencias al mirar a los demás. Todo eso a través de la imaginación, yo creo que es el elemento crucial de la ficción, pero sustentado en lo que es la memoria como depósito de la experiencia. Y bueno, pues por ahí estaría esa feliz frase que espero que sea de Miguel Torga. Lo buscaremos. A ver. Sí, yo encontré, bueno, buenas tardes a todos y muchísimas gracias tanto a Natalia como a Héctor, porque sin ellos, sin este impulso editorial, este libro no hubiera salido adelante. Y a Luis Mateo, mi inmenso orgullo y honor de estar junto a él, porque para mí es uno de los grandísimos autores que tenemos hoy en España, y León tiene que estar orgullosísima de tener en él semejante patrimonio cultural. Y digo esto porque para mí 2016 fue algo muy especial, y cómo iba, en el estado de ánimo que iba yo en aquel encuentro, y para mí resultó muy esperanzador, porque veníamos tanto Ricardo como yo de una victoria sobre la muerte que nos quiso llevar a los dos a la vez en un bosque. La naturaleza está muy inmersa en mi obra y en mi vida. Y ya desde hace muchos años un pedregal al lado del mar lo hemos convertido él y yo en un paraíso de árboles, de plantas y esculturas. Pues bien, un día bajando el coche se desmandó, estuvimos a punto de ir al vacío, o sea, de la muerte segura, y nos paró una piedra, pero minúscula. Yo tuve la seguridad en aquel momento que el bosque que habíamos plantado dijo, aquí, a la muerte le dijo, aquí no, y nos salvó. Entonces yo iba con ese ánimo y con esa esperanza de ese encuentro del arte de contar, y para mí resultó una esperanza y un impulso maravilloso. Y entonces rescaté en la lección de ingreso de 2001 en la Real Academia de la Lengua, Luis Mateo tiene entre otras muchas frases de su lección de ingreso que se llama La mano del sueño, una que para mí indica especialmente esa memoria fermentada, y dice:
cuando quieres hablar de una memoria que tienes todavía cruda de unos hechos históricos en tu familia o en la colectividad o en el sentido que sea, de una memoria que todavía está fresca en ti, aunque hayan pasado muchos años. Dice: ya que ningún archivo documental histórico puede preservar más allá de un caudal de datos e información sobre modos de vida de todos los órdenes en que la vida humana se muestra, el sentimiento profundo de la misma. Es lo que pretendía yo con este libro, el sentimiento de puertas adentro de la historia, porque la historia sabemos que nos da datos tanto de la guerra civil como de todas las cosas, pero el sentimiento de eso que ocurre de puertas adentro es lo que yo quería narrar y era un grandísimo reto. Entonces, como bien ha dicho Natalia, esa memoria fermentada junto con la imaginación y como ha dicho Luis Mateo, ayuda a narrar. Me costó muchísimo, el registro me costó 4 años encontrar, porque quería estar a la altura del dolor de aquellos que quería narrar los hechos, pero también quería que fuera un libro no solamente de dolor, porque la vida, menos mal que no es solamente dolor, es mezcla de luces y sombras, y quería que fuera un libro también abierto a la esperanza, que fuera un libro vivo, que no hablara solo de la muerte, del dolor y de la barbarie, porque este libro, aunque habla de la guerra civil, trasciende, o que por lo menos mi idea ha querido trascender a la barbarie del ser humano a través de toda la historia. Y quería que estuviera la alegría presente, como está la alegría presente en la obra de Luis Mateo, que detrás de todo ese sentimiento trágico de la vida, como en Cervantes, está la alegría traspasándolo todo, que es la percepción poética del mundo. Yo quería lograr todo eso. Y me costó, y al fin, con sorpresa, la narradora, vino una niña de 5 años, que era yo, y me dijo: lo voy a contar yo. Me quedé de piedra. Dije: pues, ¿cómo voy a hacer esto? Pues fue saliendo, y bueno, este es el libro que espero que no les defraude, que un poco es lo que... Por ahí va el tema. Bien. Hombre, yo creo que precisamente el libro de Julia, ya en muchas de sus cosas anteriores está, pero aquí de una manera a lo mejor más explícita, ese uso personal de la memoria. Y no es que sea un libro memorialístico o un libro de memorias. Podrías haber tomado la opción de decir, bueno, voy a hacer un cómputo de los recuerdos familiares que tengo con todos aquellos sucesos trágicos que están en el libro y que le dan al libro un matiz especial, sino un uso de todo eso desde esa mirada que dices. Yo creo que es una mirada desde la fábula, desde la imaginación, y ahora que nos lo confiesa, que en el libro es patente ese recurso que a veces se hace y que a ti te funciona tan maravillosamente, de decir, el viaje a la memoria no es un viaje al recuerdo desde mi situación actual, sino una inmersión en ese propio pasado que voy a contar, donde hay la niña que fuiste, que está muy presente en el libro, no solo en las noticias duras y trágicas que hay, que son las que lo modelan, sino también en los recuerdos de las personas concretas que para ti tuvieron una especial fascinación. Bueno, yo creo que eso es lo que le da al libro pues un punto de vista, ¿no? Un viaje personal. Es verdad que en la memoria es habitual hacer ese tipo de viajes. A veces desde la memoria a la imaginación, desde la imaginación a la memoria. Yo recuerdo que en ese libro, publicado también aquí en Eolas, de Invenciones y Recuerdos, me di cuenta de que las invenciones eran más bien recuerdos y los recuerdos eran más bien invenciones. Ya se imbricaba una cosa con la otra. Y bueno, yo creo que esta es la materia en la que de verdad se hacen cosas que tienen este valor y esta calidad y esta resonancia tan fuerte como tos de perro. Sí, sí. Y me ha sorprendido también a mí que, bueno, me solían decir, pues, ¿por qué aparecen tantos animales en tu obra? Y sí, yo veía que sí, pero es que aquí la afiliación es impresionante con los animales. Y no ha sido una cosa predeterminada, sino que ha ido surgiendo de algo que ya existía, que en mi infancia ha sido así. Y para mí es muy satisfactorio, es muy vital, sigue presente esa afiliación con los animales, pero de hermanamiento.
hasta tal punto que estamos experimentando, Ricardo y yo, que perros desconocidos, por ahora solo son perros, acuden a nosotros y los dueños se suelen quedar pues, bueno, y decimos nosotros para salir del paso, sí, es que tuvimos perro, pero yo creo que es otra cosa. Emanamos como un cariño y yo le digo a Ricardo alguna vez, oye, ojalá nos pase pues con vacas, con caballos, porque sería maravilloso. Y bueno, que ha surgido también esa sorpresa en mí, de una filiación con los animales maravillosa. Sí, a mí esto, fíjate, esto yo creo que es muy interesante, porque yo, para mi desgracia, tengo la contraria. Yo fui un niño mordido en el culo por un perro y desde aquella para mí los perros son como tigres, de Bengala. Diríamos que eso es una trastocación absurda, pero a mí los perros nunca se me acercan mucho. Por eso el libro... Hermano, animadversión. ¿Sabes? Yo creo que el miedo, el temor y tal, bueno, unos animales tan maravillosos, parece mentira, pero yo, desde luego, si voy por la calle y veo un perro, me quito. Entonces da gusto ver, porque claro, no me pasa con otros bichos. Bueno, los gatos no me interesan nada porque los gatos son huraños, hoscos y extraños, y misteriosos. Ah, no, las ovejas me parecen maravillosas, pero sobre todo las vacas, que tú tienes también ahí. No, sí, eso. Yo, mira, uno de los sitios más... por eso tus recuerdos ahí son maravillosos, de verdad, da gusto tener esa conexión, ese intercambio con los animales, y estoy seguro de que lo seguiréis cultivando, Ricardo, tú y tú, y cada vez lo iréis alimentando. Pero yo, fíjate, uno de los recuerdos más intensos que tengo yo de niño, un poco en esa resonancia sensorial que tú usas aquí mucho, no los sentimientos, sino las sensaciones, ¿no? Eso está ahí mucho, el libro está lleno de sensaciones que se transforman en sentimientos o de sentimientos que se diluyen en sensaciones. Para mí, el sitio como más cercano e intenso en ese aspecto era el pesebre de las vacas. Entonces el pesebre, sí, yo recuerdo que lo usé, en la Fuente de la Edad sale un perturbado de esos que salen en los libros, que vive en el pesebre, ¿sabes? Porque es un hombre que tuvo un problema de un frío. Sí, no, él tuvo un problema terrible de frío tremendo y estaba metido en el pesebre, donde además ha encontrado un jato que le lame los pies. Pues eso, yo creo que de niño yo quería estar. Pero claro, luego el pesebre, luego esto Mateo, tiene unas connotaciones simbólicas que es mejor que no lo diga. Porque claro, el pesebre luego era la Navidad, el niño y tal, y a mí eso no me interesaba demasiado. A ver. Bueno, vamos a reconocer, normalmente yo preparo mucho, las cosas son muy disciplinadas, pero en esta ocasión, hablando con Julia, le dije, no os doy un guión, no preparo exactamente, porque el libro, como dije antes, es un tributo también a la oralidad, ¿no? Nos está contando desde ese sentimiento, desde esos elementos sensoriales que recoge, desde ese dolor, ¿no? Esa memoria macerada familiar, que ahora hablaremos de ella, pero como ven, claro, tenemos aquí a un gran maestro de la oralidad que al final pues no merece la pena, ¿no? Preparar, es mejor escucharos y cómo vayan surgiendo los temas. Es cierto que uno de los que tenía era el de la naturaleza, ¿no? No solo los animales, también todo lo vegetal. Yo creo que lo tienes, ¿no? El bosque, sí. Y Luis Mateo, tú también lo tienes, aunque los perros no... No, bueno, pero los perros... Claro, pero el valle, el bosque, el río, ¿no? Se aparece. Claro, como elementos misteriosos que son descubrimientos que están en tos de perro, hay mucho. El aprendizaje un poco de la sensibilidad, diríamos, del mundo físico en el que se vive. Claro. Y me lo voy a llevar a otro terreno. Hemos empezado ahí con un punto de humor, ¿no? Si os dais cuenta a la hora de conversar ambos, pero yo decía antes que al humor le acompaña la melancolía y también estáis hablando de recuerdos. Y Tos de Perro recoge, para que ya el público lo sepa, pues una historia familiar tremenda, terrible en realidad.
Yo he tenido la oportunidad de escucharlo de boca de Julia Ochoa, ¿no? Esa historia familiar, pero se lo reconocí a ella también, que cuando leí el manuscrito, claro, la primera impresión fue quedar sobrecogida, ¿no? Pero a la vez también tiene ese punto de elemento positivo a la hora de contarlo. Creo que te lo dije, pero me voy a ir por la parte más sobrecogedora primero. Vamos a quedarnos ahí porque yo te voy a pedir que leas un pasaje que además hablan los perros, ya lo anuncio, porque me parece Sí, que lo que te dije del libro es tremendo pero hermoso. Me parece que ese pasaje es uno de los que retrata esa idea del dolor y la dureza de cómo se vive el dolor, pero a la vez yo creo que ahí está la capacidad de perdonar, de empatizar con el otro también, y en este caso con los animales, ¿no? Ante un sufrimiento compartido y terrorífico, me parece terrible. Entonces, quiero que nos lo cuentes, en lugar de leernos los pasajes concretos, que nos cuentes ese episodio familiar, y después te pediré que ya tengo la página seleccionada, que nos lo leas. Vale. Pues el episodio familiar a que se refiere Natalia, uno de los personajes es mi abuelo Balbino. Mi abuelo Balbino era guarda forestal en la Sierra de Urbasa, en Navarra, y era muy amante de la naturaleza. Luego se ha quedado, yo creo, en el ADN en mí, muy amante de la naturaleza y de los animales. Y tenía pues un perro que, vamos, era, y un gato también, con su familia, pero bueno, muy amantes de los animales. Ocurre que, bueno, pues como muchos campesinos, pues estaba afiliado a UGT. En Navarra no hubo frente de guerra, y bueno, pues cuando el general Mola, en una síntesis, el bando que hace, que ya conocerán ustedes, bueno, una síntesis, que hay que eliminar toda la disidencia, se cumple a rajatabla. No hay bando de guerra, pero se va casa por los pueblos, sacando y matando. Entonces, bueno, pues a mi abuelo, junto a un maestro y a un carbonero, lo cogen una noche, lo suben a la Sierra de Urbasa, al lado de la Sima del Raso, que eran unas oquedades en la sierra donde echan los pastores el ganado muerto, les pegan un tiro en la nuca, a mi abuelo otro entre los ojos, y los echan allí. Pero no contentos con eso, yo no sé si ingenuamente o macabramente, echan, porque eso lo sabemos después por el informe forense en 2013 de Francisco Echeverría, que luego las tertulias allí con él en la mesa a pie de Sima eran impresionantemente interesantes. Y yo le decía, pero bueno, ¿cómo sabéis que además echaron 3 perros vivos? Y te daban pelos y señales, porque los huesos hablan como un libro abierto. Dices, sí, por los arañazos, por todo. Entonces yo pensaba, si el abuelo que tanto amaba a los animales, esos pobres perros que eran víctimas como ellos, pero se los comieron porque tenían que sobrevivir para luego morir ellos también, yo tengo que meter en este libro a los animales también, porque no hay derecho a que ellos pasen también como monstruos, como los asesinos. Y entonces es un coloquio de los perros, válgame la redundancia del Cervantino, que es un informe forense en que los perros de alguna manera justifican o dicen no somos unos monstruos, ¿no? Sí. Entonces, bueno, pues va un poco por ahí la historia de los perros. Espérate, está en la página, casi con el micro de pie, estarás más cómoda, en la página 63. Mientras lo buscas, la página, lo comento porque, claro, queda un poco descolocado el lector, ¿no? Está acostumbrado a la voz infantil, narradora, que nos va contando la historia, sí, ¿no? De su madre, su padre, la familia, el abuelo en la cima, nos va contando todo, y de pronto, claro, quienes hablan, un poco porque lo entiendan, son los perros, ¿no? Desde un nosotros plural, y entonces sí que es verdad que el lector se descoloca de entrada, pero claro, cuando comprendes lo que estás leyendo, es de esos momentos, ¿no?, en los que uno queda realmente sobrecogido y también impactado por esa capacidad, esa, como decimos, esa memoria macerada, ¿no?, que ya como, no lo sé, como concebido el dolor de otro modo también, y con esa perspectiva que decía antes más empática, ¿no?, más positiva ante la vida. Exacto, sí. Ahora me viene también la idea del bosque, era un gran amante de la naturaleza, entonces junto con unos compañeros, pues él plantó un bosque en Urbasa, y ocurre el hecho misterioso de que yo tendría, pues, no sé, 15, 16 años, adolescente, un poquito ya hacia la juventud, y un día estando con la familia ahí por Urbasa, y yo sabía, íbamos a la Sima, porque la tía que cuidaba el fuego, que la denomino así, pues bueno, nos hablaba de la Sima y subíamos a la Sima del abuelo y tal. Bueno, andábamos por allí con mi familia y yo me metí en aquel bosque, eso es un hecho real. Me metí en aquel bosque pues por la curiosidad que me ha llamado siempre, y me metí sola, nadie me siguió. Y entonces
me sobrecogió una voz que surgía del bosque, que la oía dentro de mí, claro está. Me decía, no sabes nada de nosotros, los árboles, y si no existiéramos, tú no podrías vivir. O sea, una pequeña conversación muy corta, muy intensa, que pero para mí fue como la de San Pablo, la revelación. Dije, pero sí es verdad. ¿Qué analfabetismo? Se me pone ahora la carne de gallina y se me puso entonces, si soy analfabeta y si vosotros no podría vivir. Y bueno, eso pasó el tiempo y a partir de ahí empecé a alfabetizarme en naturaleza y luego al conocerlo a Ricardo años después, el jardinero que es, me enseñó ya otra relación ya para cultivar los árboles, para sembrar, bueno, etcétera, etcétera. Pero ¿cuál es mi sorpresa? Cuando en 2013, en la exhumación, que va el forense, va el Instituto Aranzadi, en fin, va todo el protocolo, por supuesto, por voluntad privada, de un primo mío que dice, bueno, hay que mirar aquí en la cima, pensamos encontrar 3 cuerpos y encontramos 10. Pero bueno, una prima mía, que es la mayor, me dijo, estaba el bosquecito que se veía desde unos 200 metros del lugar que la mataron y el bosque. Yo siempre había visto ese bosque y tenía ese sentimiento del bosque. ¿Y cuál es mi sorpresa? Cuando me dice, yo eso no sabía lo que me iba a decir ahora, eso no lo supe nunca, hasta que ella me dijo, ¿ya sabes quién plantó ese bosque? Digo, no, el abuelo con unos compañeros. Me quedé impresionada. Y me acuerdo que no sé si lo dije en alto, pues ese bosque me habló. Parte de la familia no lo entendió en absoluto y se río, ya está con sus fantasías. Dije, todo se hila. Dije, todo eso lo tengo porque se dan hechos misteriosos, se darán en la vida de Luis Mateo y en la de Natalia y en la de todos ustedes, que recuerdo que Cortázar decía, porque en él se daban también, decía, bueno, yo los asumo ya como normales, se dan hechos mágicos, misteriosos, pero que hilan de alguna manera la narración que somos, junto con la imaginación, ¿no? Y es un poco que también era un gran amante y esos árboles, porque se dejaron sus cuerpos allí, consultamos con todas las demás víctimas, y una vez exhumados, identificados, se volvieron a meter allí, que era el lugar, porque los pueblos donde los habían matado no habían movido nadie ninguna mano por ellos. O sea, que estén en el cementerio allí, pues mejor que estén aquí en Urbasa, en la sierra, dignamente, ¿no? Y están allí todos, los 10. Y entonces, pues ocurrió así, dije, tengo que meter bueno, y sus cuerpos, el cuerpo del abuelo junto con los de todos, están alimentando ese bosque que plantó él, que es algo muy hermoso. Sí. Bueno, yo creo que es que un elemento crucial del libro, Julia, es precisamente la figura de tu abuelo y ese hecho terrible, ese hecho trágico, tan desgraciadamente de este país y que está ahí presente, enterrado y en la memoria, esto que llaman ahora de la memoria histórica, que en fin, yo de eso tengo opiniones contradictorias. Es curioso que en este caso, como cuentas, después de hacer la exhumación, una cosa fundamental, el reconocer a los muertos, eso es crucial, la decisión que tomasteis me parece que era la decisión más sabia y que más justicia hacía a todo lo que podía rodear aquella historia tan terrible, ¿no? Donde había, seguro, tantas ausencias y tanta capacidad de reacción. Bueno, pero aparte de eso, yo lo que creo, la figura del abuelo articula el libro, el recurrente, este suceso trágico que nos acabas de contar, pero también eso es como el humus de todo eso, ¿no? Esa idea de la muerte, de la tragedia, que da a la conciencia personal del recuerdo familiar tuyo otra trascendencia, porque también eso parece que une el total, yo qué sé, del siglo XX, de lo que ha sido un siglo tan terrible y tan lleno de genocidios, de asesinatos, en fin, toda esta cosa tan desgraciadamente humana que no nos acabamos de quitar de encima. Pero has hecho también un juego, un uso de la figura del abuelo que está presente un poco fantasmalmente en el mejor sentido de la palabra, porque está vivo, lo recobra, dice cosas. El libro tiene también un homenaje no solo, en fin, a la tragedia, sino a la vitalidad de ese abuelo sentencioso y que sabía orientar las cosas de la vida. Y al final es curioso porque el libro tiene, y ahí sí que hay un punto melancólico, Natalia, tiene un contraste enorme entre lo trágico y lo que son los bienes de la vida. O sea, que fue la personalidad de tu abuelo,
que tiene además, y yo creo que en esto es de lo que nos puede saber un poco más, el contratipo de otra figura extraordinaria en el libro, que es su tío, que también murió, también fue asesinado. Es un tío aventurero, o sea, el abuelo era un hombre del territorio con esa sabiduría y esa capacidad, y tu tío, como tantos otros tíos, los que tenemos muy valorados a nuestros tíos carnales, y a veces a las primas más de lo debido. Pero es verdad que está ese tío que anduvo por ahí y que era un gran gastrónomo y que inventa una sopa maravillosa que tiene que ver, curiosamente, con Moby Dick, ¿no? Bueno, dos figuras de las que jalonan mucho el libro y dan dos tonalidades. Sí. Curiosamente con ese destino trágico en ambos. Sí, sí. Además quería rescatar la figura de mi tío porque, bueno, siempre ha estado... la sacrosanta figura era la del abuelo, pero también había habido otras víctimas en la familia y la de mi tío siempre quedaba como... Yo veía que, no, decían, lo único que decían de él, sí, bueno, que murió y tal, sí, pero mujeriego. Y yo digo, o sea, esto no es justo. Y entonces en este libro también quería rescatar la figura, como él dice, de aventurero, que vete a saber si era mujeriego o no. Porque claro, las familias nos ponen... Es como cuando se dice, Hemingway, sí, bebía mucho. Pero ¿cómo que bebía mucho? Este señor escribía muy bien. O sea, que no me vale que saques un defecto y era mujeriego. Bueno, era mujeriego o no. Pero cuando el golpe militar no tardó nada en decir, bueno, yo voy a defender en lo que creo, las ideas que creo. Para mí eso valía mucho y lo pasó muy mal en el penal de Burgos, como muchos otros. O sea, del bando de unos y de otros, quiero decir, fue un hombre valiente. Entonces yo quería rescatar esa figura que en mi familia quedaba como... Entonces, bueno, también hay una idea de rescate de ese hombre que ante la familia pasaba como aventurero, mujeriego, que tú lo has sabido intuir muy bien. Sí, además ahí haces una cosa preciosa en el libro, que es la carta que escribe el compañero suyo de prisión y que hace un recuerdo muy entrañable y muy duro de lo que fue aquello. Sí, al cabo de los años. Bueno, y la sopa maravillosa de tu tío. Porque en el libro hay un elemento gastronómico de primerísimo orden. Sí, que mi tío era bueno, un familiar de mi madre, de mis abuelos, tenía un hotel en San Sebastián, pero eran 8 hermanos y bueno, pues 5 estaban trabajando allí, por supuesto de privilegio nada, estaban como empleados y bueno, uno de ellos, que era Clemente, estaba de cocinero. Entonces, había otro tío que era muy lector, mi tío Juanito, entonces tenía muchos libros y yo me imagino que vendría el vínculo por ahí. Un libro que es recetas en las grandes obras literarias. Entonces él empieza a leer, que serían sus primeros libros que leería, empieza a leer y se encuentra con recetas y sobre todo le llama la atención una, que está citada en Moby Dick y que lo utilizaron marinos norteamericanos precisamente luego en una guerra. Bueno, le impacta a mi tío que fue una sopa que era muy buena para la guerra. Daba impulso a los soldados para la guerra. No lo voy a saber pronunciar, Schroeder. Entonces, claro, ya había sido el golpe, le da la noticia que el golpe militar, dice, pues esta noche voy a hacer esta sopa. Pero claro, dice, le voy a poner un nombre francés, dice, le va muy bien porque es la República Francesa, pero no dice el entramado, la trastienda de la sopa, dice, porque claro, no saben, los viajeros hay de todas las ideologías. Y prepara esa sopa. Y entonces fue un poquito ese punto que yo también quería introducir, porque en todo el libro lo hay, de la literatura, de la importancia de la mitología de la literatura, de Moby Dick, como muchísimas otras obras, ¿no? Esa mitología que nos nutre nuestra memoria e imaginación, que es una misma cosa, como bien ha dicho Luis Mateo, ¿no? Y ahí está Moby Dick, ahí está esa lucha, en su caso, contra el fascismo, contra los que considera, bueno, sublevados contra la República, como el capitán Ahab contra la ballena que le había llevado una pierna, ¿no? Esa lucha constante, él le impulsa a seguir luchando. Y bueno, al seguir luchando se mete en el ejército de Euskadi, en el batallón Torrijos,
Y ahí empieza ya la batalla del norte, ¿no? Hasta acabar en el penal de Burgos. Ya en el penal de Burgos, ese compañero suyo que compartió con él unos años, al cabo de muchos años me escribe una carta porque lo necesita, decir, ya tendrá 70 y muchos años ese señor. Mi tío muere con 30 y muy pocos, una tuberculosis en el penal, era muy frecuente esas enfermedades infecciosas, y a través de esa carta cuenta en qué condiciones vivió y conoció a Clemente y cómo le impactó todo lo que contaba. Sí. Me gusta mucho el epistolar, porque en otros muchos cuentos también el género epistolar me gusta mucho. Sí. No, además eso son elementos que a un libro como este, claro, le dan un punto de... Sí, de veracidad. Entonces también, decir, bueno, hay un acarreo de cosas. Toda la cosa forense es fundamental. Sí. Toda la descripción forense que hay de la muerte, de eso, pero literal. Yo creo que el libro, por eso, hay como muchos niveles, como contaba antes Natalia, y a lo mejor es un libro que tiene más complejidad en eso. No digo en cuanto a la calidad y demás, que tus libros cada uno es lo que es, como todos los que escribimos, pero sí hay más complejidad a lo mejor en usos de cosas. Yo creo que es muy bonito la referencia también que haces a tus poemas, trayéndolos a colación en algunos recuerdos, como citas que vas haciendo. Entonces todo eso yo pienso que un relato de una naturalidad enorme, donde puede resonar la voz de esa niña que fuiste, lo cual era esa tonalidad pues muy sencilla y un poco primaria en el mejor sentido de la palabra, pues luego, claro, va cogiendo una complejidad enorme porque los matices son muy grandes. Es un libro, fíjate, yo creo que es un libro que uno de los aciertos está en lo que comentaba antes Natalia, que es una de tus señas de identidad narrativas, que es la brevedad. Ya quisiera uno escribir un libro así de intenso con tan pocas páginas, cuando a veces derrocha uno 400 o 500 en vano. No, en vano no, eso son joyas. Bueno, han ido saliendo elementos muy importantes del libro en vuestra conversación. Voy a mirar de vez en cuando al público porque sé que tenemos que cerrar a las 9, nos quedan como 9 minutitos, entonces si alguien quiere preguntar o comentarle algo a Julia, a Luis Mateo, pues que levante la mano, que me haga algún gesto y yo interrumpiré. Están las geografías del alma en vuestras novelas, están esos muertos, estoy pensando también en tus fantasmas, Ciro, de Días del Desván, pero también en La soledad de los perdidos, que fíjate que es una de esas de 400, 500, no sé cuántas páginas tiene La soledad de los perdidos, pero es de las novelas gordas. Y claro, realmente es como un bofetón al lector en ese sentido de los extraviados, los perdidos, ¿no? Esos fantasmas que nos ha dado la historia con mayúsculas, esa historia tan terrible del siglo XX, que fíjate que para mí es una de tus novelas, es una de mis favoritas, vamos. Yo creo que la crítica ha tendido poco a ella por lo difícil que es, ¿no? Y también tiene por ahí alguna voz de perro, si no recuerdo mal, y estoy yo confundida. Hay una por ahí, ¿verdad? Pero bueno, en tu obra están ahí esos fantasmas, esa geografía del norte, como digo yo, geografía o paisajes del alma, como también aparecen en Julia. Días del Desván es un libro que se podría parecer en cierto modo a Tos de perro, porque tiene las memorias de la infancia, pero también fabuladas, invenciones y recuerdos, que lo citó antes Luis Mateo, también lo tengo aquí. Se puede parecer en este sentido a Tos de perro, porque en ambos tenemos esa parte de la memoria, ¿no? De la memoria infantil, de esa preocupación por la historia familiar, pero a la vez por la historia colectiva, por esos fantasmas o extraviados que han quedado perdidos en cierto modo, esas voces ausentes que no deberían haber sido olvidadas en muchos casos. Y Tos de perro yo creo que lo que hace es traernos de nuevo esas voces, ¿no? Y que no queden olvidadas en la historia. Hay muchos pasajes interesantes. Yo creo que habéis sacado ya todos los temas. Hay algo que no ha salido, aunque está ahí de base, que a mí me gustó mucho, que es ese orgullo que se te nota que sientes y que siente la niña ya, incluso por la pobreza, ¿no?
¿no? Es una familia pobre, una familia trabajadora, pero ya no voy a dar más pistas, pero el modo, ¿no?, en el que hablas de ello y en el que tú lo percibes ya como niña incluso y después como adulta, yo creo que es muy hermoso, ¿no? Es una de las cosas hermosas del libro porque se nota un orgullo tremendo de esa familia trabajadora, el poder de la lectura, hablabais antes de él, pero también hablas del poder de la educación en ese sentido, además del poder del humor como un arma muy inteligente, ¿no?, para entender la vida, esas complicaciones que en un momento dado pues, siempre nos asaltan, ¿no? Todos nos enfrentamos a ellas y para, bueno, pues asimilar el dolor. Pero yo como soy muy pesada y te pedí que leyeses lo de los perros y la conversación derivó enseguida, te lo voy a pedir otra vez. ¿Te parece? Sí. Página 63. Te pido dos muy pequeñitas, ¿eh? Son 2 páginas. Sí, para que además que tenemos poco tiempo. Sí, Se titula Informe forense, es sobre los perros que hemos comentado antes. No éramos monstruos. Además conocíamos a una de las víctimas. Era Balbino, el guarda de la sierra. A menudo compartía con nosotros sus caminatas y no pocas veces también parte de su escasa comida. Aquella noche, escondidos tras unos matorrales, pudimos verlo todo. Los trajeron en una camioneta, los bajaron a empellones y los mataron a los 3 de un tiro en la nuca, arrojando luego sus cuerpos a una sima. La mala suerte fue que uno de los asesinos vio a Canelo, que estaba muy nervioso y no paraba de moverse entre las ramas, y nos descubrieron. Vinieron corriendo, eran 5, requetés y falangistas, gente envalentonada con el golpe militar. Se notaba por sus bravuconadas y su aliento espeso que habían bebido mucho. Se echaron sobre nosotros golpeándonos con las culatas y dándonos patadas hasta dejarnos sin sentido. Se valieron de que éramos viejos y nuestras posibilidades de defensa eran pocas. Lo último que recuerdo es el sabor de la sangre en la boca y que me dolía todo el cuerpo, como si me hubieran clavado 100 navajas. Luego desperté junto a Canelo. Muy cerca de nosotros estaban los 3 cadáveres. Los asesinos nos habían arrojado también a nosotros a la sima. Su profundidad hacía imposible nuestra salida. Ellos, los monstruos, sabían que estábamos vivos cuando lo hicieron. Imaginaron lo que haríamos para sobrevivir. Al cabo del tiempo, pudimos recuperarnos un poco, y aunque tanto Canelo como yo seríamos descalabrados, cojos y tullidos, sin poder caminar apenas, nos dimos cuenta de que si queríamos vivir, tendríamos que alimentarnos con sus cuerpos. Al final, a pesar de todo, cuando se acabó la comida y sus esqueletos aparecieron sin nada que ofrecer, tristes, mondos, despojados de su traje de carne, nosotros 2 perros viejos también entramos en la muerte, nuestros huesos mezclados con ellos para siempre. 80 años después, el informe forense de la exhumación de los restos humanos de la sima constató huellas de nuestro carroñeo en los esqueletos hallados. No éramos monstruos. Canelo, nunca lo fuimos. Wow. Era un homenaje a los perros que tanto amaba mi abuelo, ¿no? Que seguramente el abuelo habría dicho, pues sí, Julia, olé. Sí, mira, escuchando este relato, bueno, me doy cuenta de algo que compartimos, desde luego intensamente, seguro, de lo que ha hablado Natalia, ya que nos une en esta mesa a la que yo también uno mi agradecimiento a este ciclo estupendo, que es un cuento de una terrible veracidad. Diríamos que podría ser un cuento irrealista. Es un cuento fantástico, significativo, simbólico, todo lo que queramos echarle, pero da la medida de lo que es tu literatura, y ahí yo me siento emparentado contigo, que es también un uso de lo fantástico derivado en la irrealidad. Esto es como un relato verdadero, pero que tiene, diríamos, una formulación de irrealidad. Claro, tal vez eso al final, yo soy de una convicción estricta, he dejado de ser realista hace 1000 años, reconozco que el realismo me interesa mucho para leerlo, pero no para hacerlo, porque estoy de acuerdo con aquello que decía Borges, de que la auténtica condición del arte es la irrealidad. De suyo, todo esto que es real, o que está en la experiencia y en la memoria, al transformarlo en lo imaginario con todos estos artilugios que usamos, es crear ciertos ámbitos de irrealidad que son los que dan con mayor ambigüedad y mucho más resultado.
La gran literatura realista decimonónica es de un irrealismo maravilloso. Sí, y queda el pozo mucho más hondo que si lees un suceso real, mucho más hondo. Sí. La literatura... Sí, por eso esta reivindicación actual, un poco a un cierto realismo inmediato en lo actual, que hay que contar esto, lo otro, y que se queda en eso, porque además hay un adelgazamiento de la escritura, porque esto funciona así porque está escrito, literariamente, ¿no? Entonces, en ese adelgazamiento de la escritura hay una gran trivialidad. Y hoy estamos saturados de actualidad. O sea, estamos tan saturados de actualidad que ya sería el colmo tener que leer una novela actual. Esto es una boca. Es una maravilla. Es una boca. Es una maravilla. Es para escuchar. Sí, sí, una maravilla. Por algo decía yo que no preparaba mucho porque prefería, ¿no?, que hablaran, que entraran en conversación, pero para que no se me pongan nerviosos los organizadores del festival, vamos a cumplir, vamos a cerrar ya, pero no recojas, Julia, vete a la página 30 muy rápidamente, porque yo quiero hacer hincapié en lo que ha dicho Luis Mateo. Hay cartas, hay tonos muy distintos, pero también hay poesía y hay pasajes que son narrativos pero que podrían funcionar perfectamente como un microrelato. Y la página 30, sí, tu equipaje en las cimas, que a mí me ha encantado, pero el poema, las dos cosas. Es un poema como una introducción, pero luego un texto muy pequeñito de pocas líneas, o sea que terminamos ya 2-3 minutos, lo prometo, y cerramos con ello porque me parece impactante. Resalto antes, muy rápidamente, la imagen de portada de Tos de Perros está creada también por Julia Ochoa. No la verán claro desde atrás, pero es una bota con unos pinceles, la ha titulado Rescatando Memoria. Yo creo que ella, como decía antes, tiene esos hallazgos de los que hablaba ahora Luis Mateo, ¿no?, que se hacen a través de la buena literatura, con la aparente sencillez que puede tener esa voz infantil y ese ir hacia atrás y repetir un recuerdo, ¿no?, y otro, completando perspectivas. Pues yo creo que lo que hace realmente es rescatar la memoria, pero como pintándola también a través de determinadas imágenes. Entonces, sin más, Julia, cerramos leyendo ese poema inicial y tu equipaje en la cima. Sí, este poema forma parte porque paralelamente a este libro ha surgido un poemario que también está en el espíritu de la memoria. Entonces comienza este pequeñísimo ráfaga con un poema del poemario. La delicada lentitud de los arqueólogos nos acerca al cuenco de huesos de aquellos a los que amamos y no pudimos conocer. Abuelo, esqueleto número 6. Mi primer beso ha sido sobre tu calavera horadada por las balas. Ven conmigo a rescatar vuestros nombres de las desmemoriadas páginas de la historia. Ven, haz de mi frágil circunstancia fortaleza. Tú que durante 77 años has permanecido en la oscuridad de la cima, despojado de todo, junto a un pequeño lápiz. Ven, contémonos la noche y nazcamos juntos en el cobijo del canto que nos salva. Tu equipaje en la cima. Una alpargata muy deteriorada, de la que apenas quedan huellas de tela y parte de la suela gastada. Restos de un blusón negro, como el que entonces usaban los campesinos, deshecho en hilachas fundidas con las piedras húmedas. Un abrelatas oxidado, un lápiz pequeño, tan solo unos pocos centímetros de madera descolorida que en algún tiempo fue pintada de azul. Esto os voy a decir una pequeñísima anécdota. A pie de cima, Francisco Echeverría, el forense que habéis oído hablar todos de él, encontró al lado del abuelo un pequeño lápiz. Paco Echeverría sabe que soy escritora, para mí fue muy intensa, una emoción muy intensa, me lo puso en la mano y me dijo: Julia, escribe todo esto. Y ese lápiz que encontraron junto al abuelo, bueno, es un poco la esencia de este poema y el relato. Por eso hablaba yo de la imagen inicial, porque pinta el recuerdo, ¿no? Sí, también ese lápiz sirve para iniciar esta pintura del recuerdo. Bueno, pues muchísimas gracias por la paciencia, nos pasamos ya unos minutos de la hora, disculpen. Pues muchas gracias, Luis Mateo, muchas gracias, Julia Ochoa, y a todos los asistentes.